He ai ki ngā whakamārama kua tae mai ki a mātou o Te Karere, kei te whakarite whakaaetanga te Karauna me Tūhoe e hoki atu anō ai Te Urewera ki a Tūhoe i roto i ngā tau e rima e tū mai nei. Ko te whakaaro ia kia whakatūria he rōpū o Tūhoe me te Karauna hei whakahaere ngātahi i ngā mahi katoa e mahia ana i roto i Te Urewera. He ai ki ngā taipitopito kua kohia nei e mātou o Te Karere, E 4 miriona tāra ka whakawhiwhia ki tēnei rōpū ia tau hei whakatutuki i te whakaritenga whakahaere ngātahi nei. Ehara i te mea ko te mana motuhake o Te Urewera tēnei e whakaritea nei, engari ka noho motuhake Te Urewera ki a ia anō, engari a tōna wā ka noho a Tūhoe hei kaitiaki. Hei te marama o Hakihea waitohua ai te whakaaetanga nei, i whakapā atu mātou ki te Minita i ngā Take Tiriti, arā ki a Chris Finlayson, engari kāre ia mō te kōrero mai.